Paquetón de Nilmoto. Mis amigos de Nilmoto me han convencido al final para instalarle a la Perla un escape. No pesa nada. El escape elegido ha sido este espectacular MIP Delta Race en color Black Moon. Es una pintura especial a base de cerámica. Está hecho de acero inoxidable, la parte final en carbono. La marca MIP, pues grabada láser. Con él, la moto va a ganar nada más y nada menos que 5,50 caballos y 5,90 Nm de par. Una de las principales razones por las que he cogido el escape es por esto, porque viene homologado. Dios mío de mi corazón.